Йәшәйһе бар, һаҡла үҙеңде тиһең, теләктәрең эйе, хаҡ һымаҡ. Ләкин мин бит бөтә ғүмерем буйы бәйгеләрҙә сапҡан ат һымаҡ. Донъя беҙҙән генә ҡалмаған ул, бер саҡ килер үлем, ят ҡунаҡ. Ауһа мине шул саҡ бәйгеләрҙә йөрәге ярылып үлгән ат һымаҡ. Үткәндәремә үпкәм юҡ, михнәттән күп рәхәте, дуҫтарым күп, дошманымдан, ҡарғыштарҙан рәхмәте. Нужа килһә, уҙа торҙо, ултырманы һағалап, бар нужамды ғәфү итәм үткәндәргә салауат. Әгәр секунд яра һалһа, йылдар китте дауалап, яраларҙы мин оноттом, үткәндәргә салауат. Бер яҙыҡҡа дусар булһам, йәнә ҡылдым 100 сауап. Яҙыҡтарҙы ярлыҡағыҙ, үткәндәргә салауат. Телдән яҙғас, ҡул болғармын, аңларһығыҙ самалап. Үткәндәргә китәбеҙ беҙ, ҡалғандарға салауат. Киләсәккә сәләм әйт. Уңдым. Ярты быуат тигән ят түбәгә, бәй килеп тә шулай ҡундыммы? Тирә-яҡҡа ҡарап сама йөрөтәм. Уңдыммы тим, әллә туңдыммы? Уңдым. Туған йылым 19-ҙан уңдым. Октябрҙән, туған айымдан. Ана нисек минең юлдарыма һары йондоҙ һибә ҡайындар. Тупрағымдан уңдым, Башҡортостан. Һин иманым минең ҡәҙерем. Күк сымылдыҡ ҡорған сәңгелдәгем, һиндә булһын йылы ҡәберем. Кешеләрҙән уңдым, улар мине өйрәтте тик бушҡа ҡаҡманы. Дуҫтарымдан уңдым, улар керҙе ҡағып тормай ғына ҡапҡаны. Мөхәббәттән уңдым, ышанысты өҫтөн ҡуйҙы барлыҡ анттарҙан. Шик белдереп үҙен кәмһетмәне, хатта шикләнерҙәй саҡтарҙа. Яуҙарымдан уңдым, еңеү килде, килде һәләкәттәр сигендә. Яраларҙан уңдым, көн элгәре алып китмәнеләр тегендә. Бара торғас исемемдән уңдым, кеше алдында кәмхур итмәне. Һәм холоҡомдан уңдым, илертмәне маҡтауҙарҙың татлы икмәге. Күп нәмәнән уңдым, рәхмәт һеҙгә. Хәйерле төн һеҙгә, үткәндәр. Эйе уңдым, күп нәмәнән уңдым. Минән уңдым икән бүтәндәр. Тауҙар. Тауҙар кешеләр шикелле. Бейек булған һайын, ғүмерҙәре бәхәслерәк, яҙмыштары ҡыйын. Түбәләргә болот ҡунһа, тиҙ китергә ҡунмай. Түбәләрҙә боҙҙар туңһа, тиҙ ирергә туңмай. Иҫкән саҡта елдәр унда иҫә зәһәрерәк. Ҡаяларҙы онтап, йәшен уйнай хәтәрерәк. Тауҙар зарланмай, ғорурлыҡ баштарынан ашҡан. Кем ҡояш менән һин дә мин, шул тауҙарҙан башҡа. Кешеләр тауҙар шикелле. Бейек булған һайын, тормоштары бәхәслерәк, яҙмыштары ҡыйын. Мин дәрәжәне әйтмәйем, ул мәңгелек түгел. Юғарылыҡты билдәләй, тик юғары күңел. Юғары күңел гел генә аяҙ булып тормай. Һағыш сорнай, бик йыш уны йәки шиктәр тырнай. Замананың дауылдары уға килеп һуға. Ә шулай ҙа тәүҙә ҡояш уның өсөн сыға. Түңгәккә болот уралмай, ҡағылмай йәшен. Зарланма, зарлана күрмә, юғары кешем. Аяҡтарым юлда, күңелем йырҙа, ерҙә мин бер шундай юламан. Көндөҙ мин ҡояшҡа, төндәрен йондоҙҙарға ҡарап юл алам. Иренемде ҡаршы елдәр киҫте, сәсемде сал йылдар туҙаны, ишектәрҙе шаҡып инәмен дә, йөрәктәрҙе ҡағып уҙамын. Тик ҡояшты болот ҡаплап китә, көндәр боҙоҡ, йонсоу заманда, йондоҙҙар ҙа, хатта йондоҙҙар ҙа томалана төнгө томанда, аяҙҙа ла, йонсоу көндәрҙә лә, ғүмер юлы тигән араны уҙған саҡта йондоҙҙарҙай күреп, мин күҙҙәргә ҡарап барамын. Кешеләрҙең шат, өмөтлө, моңһоу күҙҙәренә ҡарап барамын. Юлдарымда аҙашмаҫ өсөн, йырҙарымда алдашмаҫ өсөн. Быуат менән хушлашыу. Бәхиллек һора тарихтан, ҡанлы быуатын, бәхил бул. Ярлыҡа беҙҙе, данлы быуатын. Шайтан ҡотортһа, һин шашып, күкте түңкәрҙең. Хоҙай ҡушһа, һин әҙәмде күккә күтәрҙең. Изге лә һин, яуыз да һин, бына ни затлы. Үҙең гонаһҡа батҡанһың, үҙең сауаплы. Һин минеке, мин һинеке, ике һыңар бер. Икебеҙ ҙә шыр яланғас, икебеҙ ҙә сер. Үҙемә үпкәм юҡ минең, һиңә юҡ зарым. Үҙем менән алам барын, ҡалдырам барын. Мин киткәндә етем ҡалдырма тип шиғырҙарым арттан эйәрер. Балаларым, һеҙҙең тоҡорлоҡҡа хәҙерҙән үк башын эйәмен. Сабый сағым, атын егеп атай, сығыр ғына хәл юҡ ҡуранан, йөк артынан тыр-тыр эйәрәм дә, мине ал тип донъя ҡубарам. Бер аҙ барғас, атын туҡтата ла, мин ултырта атай алдына, әммә баҫыу ҡапҡаһына еткәс, арбаһынан төшөрөп ҡалдыра. Шиғырҙарым, һеҙҙе алырмын имән кәмәмә мин. Һуңғы елдәр өргәс елкәнгә, тик барыбер төшөрөп ҡалдырырмын зират ҡапҡаһына еткәндә. Һеҙ гонаһһыҙ, мин бит беләм һеҙҙе. Һеҙ төштөгөҙ миңә күктәрҙән. Бар яҙыҡты үҙ өҫтөмә алам, бар язаһын үҙем күтәрәм.